Herkese merhaba arkadaşlar. Bahsetmiş olduğumuz teknemizi şu anda bitirdim. Toplam 11 günde 25 günlük mucizevi bir iş bitimi oldu ve çok da güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Bundan sonraki sıkı çalışmaları çok daha profesyonel şekilde sizle paylaşmaya çalışacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet, teknemiz tamamen değişime girecek şu anda. Değişimi yapabilmem için vinçle karaya aldık. Yerine bırakmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, teknemizi sökmeye başladık. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz, arka kısmını kestik. Söktük. Şimdi ise temel karkasları kesimi kaldı. Ağır ağır kamera bölümüne geçiyoruz. Burada tuvalet vardı. Bunu söküyoruz. Ve sonra burayı komple kesip alacağız.
Tuvaletimiz bitmiştir. Gördüğünüz gibi perdeleri. Şimdi sıra tavanlarda. Son bu kayıkta ahşap işi olarak tavanlarımız kaldı. Daha sonra elyafı, macunu, boyasını yapacağız, bitireceğiz.